Hai guys, selamat pagi. Ini baru saya siap cat tadi. Baru siap juga saya cat. Sudah turun clear semua, sudah siap lah ni. Tapi susah kalau tiada tukang rakam, sudah paksa saya siap cat baru saya rakam. Kilat dia cat. Ini saya mau promote-promote saya punya cat yang kami punya workshop ni, untuk kasih tengok-tengok apalah yang bagian main cat-cat kereta kami, cat kereta. Kalau berminat tu yang area-area KK tu boleh juga pigi sini. Kalau mau bikin kereta, dia punya cat, nah, kilat, nah. Bayang-bayang pun boleh nampak. Jangan lupa like ya, jangan lupa like, subscribe. Jangan lupa like. Inilah sudah siap cat baru rakam. Tiada sudah tukang rakam saya. Nah, dia punya kilat. Oh, kilat. Kilat, guys. Jangan lupa like ya. Share-share video. Oke, guys, jumpa lagi, guys.